Dewata nasokan suruh-suruhanmu, saluhut marsum Bapa sahatu pandi, Atana badia, Roh hadapanmu, memuji-muji saelenai. Amin. Mar hite-hite guar ni debata ama, dut guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dut guar ni Tuhan di Purbadia, na tumapalangit dut karon. Amin. Sunod do hata ni Tuhan Yesus, matua maaf ka na mawas male mi di hati goran, ay pabuturod do na sida. Martua maaf ka na yestodi, ay ilaw na sida do debata. Haleluya. Martanyang mereka. Ali Tuhan di bata ama nami pagingan basa na sumurong. Namarpungo hami di son mangidugo siyan nasarwa nami. Sa tabay mahapor siyan nami diala pergugoy hami. Asa tagulaw kay parangin na linggan. Son na pinangido ni Roham siyak kami. Sa ramoti mahami o Yesus ni buwal nami. Alam ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Istel di pumat ka Panginoon, ima na tersurat di Yohanes 6 ayat saya 1 ayat 15. Masika soring mahita maja. Asa dung salpui daripada Yesus ma tao Galilea Tiberias. Alay torok mahal pangayunton ibana, aladi dana sidat ada akan adinain na tunan sidang. Dungina kuk ma Jesus tululuk. Lahulu tu sirat dut akka sisianna. Alay jorok nama paska, raya ni Jarudi. Dungi manata ma Jesus. Di ida ma torok halak Roma dapat ton ibana. Jadi diok mamadok si Filipus. Siya dia ma torok taroti asamangan akaon. Alay jorok pesoni, nala memenuhi ibadado, ayo boto hiado si banana. Jadi dia di si Filipus ma ibana. Dak saya roti harga 200 rupang. Asa di jalo garut nasida sasawati. Dumi usaha sian atas sisian nai, Dimas dan Andreas. Ang ini si Simon Petrus nama ibana. Adong do di son sa ganat na upep 5 roti 2 dikit. Alay sa dia may tuna sa itorok. Alay ni Jesus na, dokot kamu mahulak kaharunay, alay bidang juga para misi, dumi mundur malisi torok di bawah, harga 5.000. Asa di Jesus ma akaroti. Yok ma ngoliate. Di parleong may ka no duri. Siya dikhi peso moni sa guru lo moni rohana sida. Alay bubusok na sida, ninda mamadok akasisyan papungamu maakay relay, hasang ng mga popo. Kabili pa pumuna sida, jadi gokma 12 pang. Iba-iba siyan na 5 roti, naso sudah akan nama hari. Hasang uliyan na kita dan namin ni Jesus, inala sida na, o matutupang rirani, nanay roh ko tiyo. Mamotong ma Jesus na yung roh sida manawigana, lao pagkakitong nagalahat, jadi mapurus na sa sada sa dulu. Iyo yang besar na mertua do na tumangin hata ni debata, jalan rakip sa. Jauh Bapa ngurupi bisi ulaoni dile on kosmiro diga
salelengolumi iba naroron nina sanalong Aini sarihon Jesus narikot iniwo alasan pandogon ni Jesus itotong jauh bapanongani nina porseai iba na patulungan nang sidalanan asa marolok-olok hodi ujung nai iba nado donganmu nuai nang sogoti Salehon Maria Wahatang naipas Maringan Maria Banrohanaias. Terima kasih Bapa kami yang di surga. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Berkat Tuhan, kasih sayang Tuhan masih mengalir dalam hidup kami. Kami rasakan setiap hembusan nafas kami ya Tuhan. Karena hingga sampai saat ini Tuhan masih berada sama kami, menyertai kami, serta masih menyambungkan napas kehidupan buat kami hingga saat ini. Di mana kami saat ini Tuhan berkumpul di kediaman Asuhan Tuhan, kami datang memuji memuliakan nama Tuhan lewat lagu-lagu pujian kami serta firman-Mu yang akan kami dengarkan. Justru itu Bapa, kiranya firman Tuhan yang akan kami dengar berikan kami pengertian untuk mengerti apa itu firman Tuhan, apa yang harus kami perbuat melaksanakan firman Tuhan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Kami mohon ya Tuhan, kehadiran Tuhan yang di dalam pengumuman kami ini menyertai kami, menyertai acara kami ini dari awal, pertengahan hingga akhir nantinya Tuhan kami pulang ke rumah kami masing-masing. Di dalam nama Yesus kami berdoa serta mengucap syukur. Amin. Shalom. Shalom. Kata di bata, nana sepata-sata di bongino. Imbangata surat di 2 Samuel 1 sada ayat sada rudi ayat 15. Ala dagat jangdon naupun Alkitab magati sore ni kita majahasa. Jadi nung 11 tahun jupang musetiki haboborha ni akaraja gabi disuruh si David masih Joab doa akan persona baik dengan naruh di sadok Israel asa disiapkan nasida hala among jala di kukuk buta rabba alai tinggal di Jerusalem do anggo si David
Dui marhita berlari, manusia tiap mana, jalan berdalan-dalan di atas tarung di bawah sinrajai, Yawedi dan masih atas tarung di sedang perempuan nama diri, polisi sutudo rupa di perempuan ini. Dungi disuruh si Dabi masuruan na asa ditakasi pangalahon ni paropuani gabi ma na si Betseba doi buru ni si Eliam dolma ni si Uria marga heti. Jadi suruh si Dabi masuruan nama anak nasida, jadi lusa nasida tujodona, lalu si tangguh mana sida buru. Alai manguras nasida sian arangonona, muli mana sida tujodona. Tapi nung gabi-gabian paropuani disuruh masuruan na paboto tu si David ni nama nunga gabi-gabian aku. Dungi disuruh si Dabi masuruan nama anak si Joab. Suruh doa si Uria marapari, jadi disuruh si Joab masuk Uria manopos si Dabi. Akan dibata na paling ngadata takasakta moderion ima taringot panausulion ni sasahalak di namangulahon kesalahan bolo nata suraton na mangulaho kesalahan ni ima sahalak pemimpin sahalak na pangkuar raja na memimpin di sahada suku di sahada negara na tergorok balgar jala gudang. Bolo tumpe memang salah raja manang pemimpin mangulahon kesalahan buidohonor tidang taboto alana imana do barsakta mangulahon hajahatan ale dang imana buido dang imana mangulahosa ibaratnya imana membuat kejahatan manang martahi itu sada-sada nasinakaban ni ronga isururo sisuruonna dina mangulahoni. Alai bolo tum adong na botosa, bolo adong na paingoton ibana asa unang dihulai musay kesalahani. Naboy doi selamat imana dang sudi ubotosa manang parigulanan na bagak manang tinggan semudia pangulaon ni sada pemimpin di kita. Alai bolang diindahkan do parningotan ni pasingot na nililang ni sasahalaki manang dang diului selalap diulahon hajahaton ngani halomohon ni diok ni rohana mungkin bebe ketahuan mon sian si pelaku jala isero nama isero nama baik nama nuhu asa naulaho si somoni mungkin bebe ketahuan ma dulu kita saluhut ahama dan ulahon na ahama sinakapana isiro pelakuna terjadi magabi buronan manang nari dibukson nari korupsi manang na ditangani PK kado arogana KPK bui masa tusi ale netaringo dison hatan di bata imara si Raja Daud si manga natarguar si Raja David sahala raja ni bangso Israel hatihe dalan na nilahon ni dang di halomohon di bata ang ulahon mardalan ni maridalan naso ni halomohon ni di bata di ulahon ni manay ala ima ala jolma biasa di imana nama punay roha mana jolma biasa di Portibion jala di ulahon pe ala ni kipulasan diri sendiri do di ibana nari holomowan imana jolma ni si Uria parkarejonai mana istri ni parkarejona ima si Uria nama goa si Betseba aha penang si ingin si ulahonon na tu si Betseba dilaksanakan tanpa sepengetahuan akan asing jala sahat tu na gabi-gabian jadi nung ala ni biyan na parni ulahonon na maradupon aka nani gumguman na nain manyan unang pola iboto suami na ima si Uria disuruh si Uria berbagai cara asa mulak ibana tu bagas na tu jabuna madapoton dolmana ima si Betseba alai dang oleh mana alana situasi di tiki lagi situasi orang alani bana sebagai pasukan na manang na parkarejona
bolo awan na tusan buhama si tiba-tiba adong ro manang menyerang ku tempati gawe imana ma disalahon ala nang mana dang siap melaksanakan tugas. Jadi ala soolo si Uria mulak bagasna gawe disuruh ma ibana mabuat tona mabuat pesan tu lapangan manang tu parporangan di hatehi imana mangalo bangso amom manang di hutan ni ramba makine dokone di saat di boy mana mahal suruh mabuat surati mabuat tonei asa nang naahap tonei asa hatop sahat lame bana lupa kurangan ni majumpai atasan na muse jala isi ni surati buang may mana maporang jala imana ma bay perjulu beris perjulu jala humaliddak manang dohot mahamusya kudina asa anggiat perjulu imana mate honabunu alani alotei manang musute ima isi singkat ni tona ni si Raja David nani buwan ni si Uria madahoton si Joab. Mas nakapan ni Raja David na ikumati hape si Uria suami ni si Betseba imana naing jolma nang benon na jolma na manang nang benon na isina sauk do sa lubot na alay nanilahon na dang di halamohon di batang. Jadi disuruh di Batama sahalak menegor ibana dina maulahon kesalahan nai ima marhite sinatan dungir Roma sinatan madapoton Raja David inna sinatan mamado ibana adong sada cerita na adong di kota Ton adong may sahalak na mora na puna sahabing kudang lubu petong kudang jala sahalak na pugos daso adong mardiha-diha na adong di mana holas sada habing burbundo na diliyam mangan na diliyam minum na dibay puduman na di parmudi-mudi asa anggiat balgan jala magudangon jala tabba ng bilangan na hape sinisahali na moray arong matodong na todong non budang jadi alang marohani na moray mamili salah satu siyang piliharan non manang biru-biru non manang anak ni dubunon nang siyaton na nang paparingganon na nang lenon na mamangan tamunay sa lubot alang rohana jadi lami mana mardalan tukan itu dia nanil halamohan na ibereng na biru-biru ni napupusi agalga itakuk may jala isiya may gilopa ima lenon na panganon ni akatodong na sa luhut na inna sinatan marcerita may bidulun si David mabigi Raja David tarimas di bana dibok Raja David ma alus ni hatanay bolo sitong na isa na maulaw soni ikumpantas doy mga mate jala ikom ubat taligad ma bayaron na anak ni biru-biru nang siloron na tus na pugusi ala so adong holong di ibana ima hata ni Raja David tarimok cerita na ni patorang ni sinatan tuja Raja David ditikiin Roma sinatan mangalusi bolo taringok si bawa na moras na kaningan na mahulahos si songoning sebenar na hodoy na sinatan matu si Raja David hodo si baway songon odo hata ni Jehovah de bata Israel nunga ahu mamyahiho bahin raja gumonggong Israel dala nunga ahu palon hosian tangan ni si Saul nunga hu pola hu basa-basahu tuho dohot isi ni bagas ni Tuhanmu rudi akajolma ni Tuhanmu tu bagasan apuanmu
jala nunga ho pahehe ho Victor ni Israel do Juda jala nung sura mau tiku do pe tabaku do penyam ho manang hari pe basa tung Randaul bohata ni Jehovah lao mangulau songoni di rohana ima hatan sinatan tu Raja David na dipesahat ni na disuruh ni di batang makita sinata pasingoton Raja David hati hei jala nung dibege si David Raja David hatan sinatani parhitiah do hape sinatano pasingotonau di kesalahanku na hulahon nasay laon manang na ya hulahon rohana manol soliro si Raja David disuli kesalahan nai jala minta maaf do ibana disi jala panol solone tarida di Psalm 50 sada saluhut aka panol solone adong do disi dungi di dok sinatan madok Raja David nunga mardosa ahu do Pak Jehovah jadi nina sinatan mamadok si David atong nunga disesa Jehovah dosami dangbe mate angguho jadi damang dainang ima panosolion ni sahala raja di kesalahan na nahyani dohona buhahita damang dainang nahyahita mangulahon kesalahan terutama mahita di mga bongan ni keluarga ta ulo adok kapi kesalahan na taula adong manapaingot kita hape ibarat na paingot konon nageleng manang anak kota na geleng oma nangboy songoni inna kita mukira ala nasu pantas do mana paingot ton hita mukira tamuru pide mana asik mako bilat kamu enak tu si hoy malahan dakolah saya rahak kata mungkin talibas di bena sa kamarmea na sudah toy idora katata manang na langsung tak akui do imada salah batu tu si silap daw salah ba men hula huli mula dedena mula dedangi idora dokonota asa unang taulahi kesalahan nasi songoni di idon na ni paingot di kita di tikion bolo tong adong pe na pasingot ko kita bolo atong adong ak kesalahan ng kaula nang tujulan niya ron unang mahita mura-murata rimas dia ka kesalahan diteguran ni mga nang nasupantas pe mana manegor hita dang nasip ko na si baya do kita marang nautua siya kita asa tauluy ahan na ni do ne unang taula hibi lima cara ni di bata paingot kon hita asa unang padauhu hita mardalan di dalan nasori halumohon ni di bata songonod do inna Tuhan inna di bata songon di ayat ni di Hesekiel 30 ayat 10 sada manang na hita damang dainang odo jok-jok na masa di balasang ngulutang mau mangarajai diri manang hagiyo ni rohata jala unang mahita bersikap serakah taha mulatehom masa luhut na adong dihita unang tapangasahon na adong dihita jala roha marpanarihom mahita maraduk pudongata ya kahata si paingo siyan akka dongata doma akamuruk pangarimason ng jut ni roha alay tarimangi ma akan nataula asalamanada hita dia kahahurangan dala olo hita rotu di bata mga kuhon akka dosata songon natarsurat di Hesekiel 30 ayat sada asa taluluy asa macah kita di Hesekiel 30 ayat 1 sada tajama sada 2 tolu sama sitang na bangun wow ninna Tuhan Jehova
Tuna solomor aku midah materi alak pansahati. Soikon midah hamulak ni pansahati tumadi kodalan nian asalango libana. Ido yang usaha nak bertanya kita. Kembali kami mengucap syukur kepadamu ya Tuhan. Kasih sayang Tuhan masih kami rasakan hingga saat ini, di mana kami rasakan Bapa masih Tuhan berikan kesempatan buat kami ya Tuhan pada saat ini menikmati waktu-waktu kami memuji memuliakan-Mu dengan sampai mendengarkan firman-Mu. Firman-Mu yang mengingatkan kami ya Tuhan, bila mana ada teguran buat kami ya Tuhan dari yang tidak sepantasnya, yang penting itu berasal daripada Tuhan. Kami indahkan ucapan-Mu ya Tuhan. Kami indahkan apa yang Tuhan kehendaki daripada kami, bahwa kami akan tetap berjalan di jalan yang Tuhan kehendaki. Justru itu Bapa, kiranya Tuhan tidak berpaling daripada kami ya Tuhan, karena kami tidak layak melakukan apapun tanpa rencana Tuhan yang terlaksana dalam hidup kami. Biar kami Tuhan tetap berjalan yang Tuhan kehendaki. Inilah kami ya Tuhan, anak-anak-Mu yang menyisakan waktu kami, yang menyisihkan akal dan pikiran kami. Kami datang memuji memuliakan nama-Mu ya Tuhan, yang rela berkorbankan waktu kami hingga saat ini. Kami tinggalkan berbagai kegiatan kami di rumah. Kami datang memuji memuliakan nama-Mu. Berkati kami semua ya Tuhan. Berkati segala usaha tangan kami. Biar kami tetap kiranya Tuhan menerimanya dengan baik, dengan senang hati, bahwa hasilnya akan memuaskan pada waktunya kami tuai untuk kami pakai untuk mencukupi segala keperluan dalam hidup kami. Dan ingatkan kami Tuhan memakainya untuk memuji memuliakan nama-Mu. Begitu juga Tuhan sanak saudara, anak dan cucu Tuhan kami yang ada di perantauan yang jauh daripada kami. Ingatkan juga mereka ya Tuhan, berkati mereka juga ya Tuhan, segala usaha tangan mereka yang mereka kerjakan ya Tuhan. Kiranya mereka tetap bersuka cita dan beralaskan nama-Mu Tuhan Yesus Kristus dalam melakukan berbagai kegiatannya. Begitu juga Tuhan Hasubuton, berkati mereka Bapa di surga, berkati anak-anak mereka ya Tuhan, dan apapun usaha mereka, berkati kiranya membuahkan hasil yang baik. Bila mereka kiranya tetap bersuka cita setiap harinya dan melakukan kegiatan-kegiatan mereka sesuai dengan kehendak-Mu. Dan anak-anaknya Tuhan dalam masa pendidikan, mata masih kecil dalam sekolah, jadikan anak-anak yang pandai, anak-anak yang bijak, anak-anak yang tahu akal, yang tahu peraturan, yang melaksanakannya dengan baik. Karena mereka jadi anak pandai, anak-anak yang baik, yang bisa kami banggakan tengah-tengah keluarga, masyarakat, terlebih di hadapan-Mu. Bapa yang baik, kami sangat bersuka cita. Yang kami rindukan selama ini ya Tuhan adalah hujan yang untuk mengairi ladang kami seluruhnya. Ternyata Kau memang tidak jauh dari kami. Engkau mendengarkan keluhan kami. Kami sungguh senang. Tapi Tuhan, campur tangan Tuhanlah yang tetap bekerja, yang memberkati segalanya usaha tangan kami Tuhan. Kiranya membuahkan hasil yang baik. Biar kami layak Tuhan bersuka cita bersama kawan-kawan kami di hadapan-Mu dan memuji memuliakan nama-Mu Tuhan kami, Tuhan Yesus Kristus. Bapa yang baik, kami memang manusia yang lemah, yang tak luput dari berbagai dosa yang kami lakukan. Ampuni kami Tuhan, biar kami semakin layak menjadi anak Tuhan untuk Tuhan berkati. Dalam nama Yesus kami berdoa serta mengucap syukur. Amin. Masai na dengan tutup nama-Mu jitok tong jawa baik, nama ngalehon dengan bahasa sude di
Marlas roha sude, marlas roha sude, lama muji debatata. Tok tong tak puji, madebatatai, sayunang mandau, behita di posando sude nasa dosani jolma luhur di tanoon marlas ni rohama marlas ni rohama marlas roha mahita sasude Madang api bangunjunan roh Yesus Kristus mandongani totong tumar tua dongan apa seai mengasah Tuhan Yesus marlas roha sude, marlas roha sude, lama muji debatata. Tok tong tak puji, madebatatai, sayunang mandau, behita di porsando sude nasa dosani jolma luhur di tanoon marlas ni rohama marlas ni rohama marlas roha mahita sasude Madang api bangunjunan roh Yesus Kristus mandongani totong Tuhan marmahan amin Tuhan wiruasmo Lehon dameni dihari akan ahinok komon Tuhan Yesus si panua parmahani ruasmo Tuhan Yesus si parmahani
saya milik Tuhan, dilapur Tuhan mereka sa dibangun milik Tuhan, milik Tuhan. Narodahan ka sa dagas nani, lahat ng dagas ni ama, niya alam dito milik Tuhan. Yung mga namatulungan Tuhan, di patangan namin sa milik Tuhan. Yung maging sila ng Tuhan kasihatan, nakakasihatan, nakakagawin na inulan, tangin sila ng Tuhan. Suang-suang naman kami Tuhan ng Tuhan, yung marihan pangkasihatan ng Tuhan. Tuhan, perdosa na bilang Tuhan, tumulisi sa pihadusan na minadulay. Sa tamahan Tuhan, magjalong habor, pas-pas mo Tuhan, nalas-pas sa kanya dito Tuhan. Tuhan, maulatin na dito Tuhan, nungarilip po Tuhan, akauda pa rin ng Tuhan. Asaro nga Tuhan, tinalaman mo namin, at pananilan Tuhan namin Tuhan. Sa diyan marapordin na din diyan ng Tuhan, at mga kapandami dito kinam, anong pagkunari na marunong namin sa diyan ng Tuhan. Sungsungin mo Tuhan, kaya napunami, narita na parsarahan niyo, kaya nilagin namin Tuhan. Tuhan, matutong sa Tuhan, na sila Tuhan, parbisuto na sila, yung dulo na sila Tuhan, yung dapat karili Tuhan, yang ako natin Tuhan, yung marsikola Tuhan, maraming makapikiran na sila, asang di Tuhan, karjalo na sila, kapilajar mo kasabi na rin, asang mo Tuhan, at tumatong rohang magahamin na Tuhan, parbisa na Tuhan, malaking na rin Tuhan, sa mga barang ng Jesus, matangas ka na Tuhan, amen. Tuhan Yesus napunaan sungguh damina biar ulang dari pargogo ngolunai nasa dosaku namsa tabaritaon orang naik India Tuhan tudasari tuk malupai terlebida sasarat Yesus Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas kesehatan yang Kau berikan sampai pada saat ini. Ya Tuhan, ampunilah segala dosa-dosa kami yang sengaja maupun yang tidak sengaja yang kami buat selama ini. Ya Tuhan, iringilah kami, bantulah kami untuk menghadapi permasalahan, problema sekecil apapun itu. Hanya kepadamu ya Tuhan kami meminta. Kiranya Tuhan mendengarkan dan mengabulkan doa kami. Amin. Gorani pasubasui dileho Tuhani gloria sia-simi mari Ale de bata amanami naridano bicha hodo haroro ni saluhut sile onde honda dengan nas dohot nasa naulibasa na maulitus upasatami mansia nalili honni tuhami tilanami tuhom sayjalo may gabi uop na husus di julum pasu-pasu may dalaramoti asa hupahasiang hani pilianon pati bulgon harajomu di tengah-tengah ni buriam dohot di kotulion
buhay marohanan berdiri todim asalam kadahami godang misleo midi hami asalam gir hami matok maulaya tubuh magipehide Yesus Kristus Tuhan kami rakmai tamatok alia manane Alia manami bagi jam, saya pribadian akuam, saya roma harajam, saya sab malam merohan berutang di jam. Leo matuhan sadarion bersabar, saya sama dosa nami sama penisa nami, di dosa dengan nama dosa Tuhan. Unak kami terbiut Tuhan Tuhan, lalu mahami sempanago, ayo pun harajam, doa tabubun, rodi asana pasaderi milena. Amin. Asini rohan itu hata Yesus Kristus do holong ide bata ama do holong parsaoran itu di perbadia imana madongani hita on sudena taedeon amen. Amin.